Meeting Tabiriba Kwai Punamopu, Ahan Mamaktada, Dilipchandra Luwang na Taramno Oksari, Ngasiso Mayam Gidamakta, Siem Sadon Puzarakliba, video was Semayam the Pangal Tunakara Hapkani Hibigi Wakalwanda Puzarakpani. Meeting Tabiriba Kwai Punamagna, Masida, Ahipas Habani Haina, can begin. Mayam the Supnatagi motivate Karagi the Mukta Simsavani. Video was that so equivalent to be Occupatarasu, Mayam Punamagna, Napinabu of Hamasi, Pongdok Saraga, Mayamgi Puning a Sigi video room the Sinceri. Nangi punsigi nuksiba, punsigi career, punsigi pandam, punsigi damak. Soidana Ningbiramani, Soidana can biramani. Nangi punsida maru even actani, nuksiba madi, career hypese. Nuksiba the Bulegato Libra, Natraga, career semba the Bulegato Libra. Ani Siamaloi, Nuksiba hypesimal, Tamoy to give horror by coin high rutrabasu, Atumak lady. Nungsingo the towering Nangi punsigi career sem hudrabadi, Nangi Sanglapa punsi, Karamna Himinaduna, Mahaka Nangi Nuksiba Dugapuna, Leminabaka or talked upon. Haine, Nuksiba Sipasana Levi Avanati. Atu, Tanzama di Fimatamana Moedega, Nangi Nuksiba do, Pasaya Utrabadimapung Pala, or Hypersen and Kaudu Buffet. Could a mamatang Panzarangi. Hen bayamna like Suhina Fana Horopa, Angamakane. But I'm getting on the Mahak Nuksibaki is the class trip where Padiki, Dongi Keriel, Kalubotana look to no lake. Mahakna, Magi Tungi Pandam Gidama, Kerer Gidama, Karisu Kalubotana, Adumak, mobile phone, the what you would I took dana, Mahaki Kansabi Aduga, Adumak late hoki. Matamnasum hoki bana, Makoki Punchisu, Adumak hoki, Koleski life to show Adumak Mangai, Masigamanana, Adumak late hoki. Nuksibaki Irol Nunda, no to lang tokuna late hoki bani. Mahang na kanki, Matudi, Asikum Matamasida, Koi Holdana Lang Holdana, Karambamatam da Koi Gaduino Langaduino Haina. Masiki Wakalon star Makoya Dumag, now took Oduna Lang to Oduna, Adumakli. So, no modi, Libak Tiba to Amadagi, Makoya Dumak Sele. Adumak Bashanu Sagi, Fibamdi, Yadrabanina, Kawaya Dumag Lohole. Asumna, Yuman Bagilambida, Kong Tangslagi. Asumna, Lohong Labamatong, Ta, Ani Humdi, Yamanoina Dumaglidami, Adumatamastagi Dum Hauragle. Asumna, Sahi Ani Rom Surakada, Masamasu Yorole. Mastaki Pesano Sagi, Pibamsi, Asum Soxalak Pahibado Dumoyagi. Tungi Kirgi Matang the Kalau the Bana, what no the Bakaya, Sina Pibamsi, Yaholapani. Mahaki, Imung Manungi, Nung Sipaki Pibamsu, no Munomagi Maying Tarakle. Tabakama Hector Tauroi, Madu Omo Hector Mighty. Mahaki Mighty Baduna, Hanadum Mahapu, Awa Hibudo Piri. Knowledge Kaya Amadi, experience Kaya, lay hold the Bana, what a who Madam Edega, Mahaki Tabakado, Tauru Kudimak the My Back to Hibudo Oil. Hibadi Tabakado, Amatori Mighty, Mahak Topum Sapum Amatakangamdi. Asumna, no Mugisara Amafana Sabangam Laktabana, Mahaki to Piso Kamang and the Banamana Wedega, Mahaki Mapam the set. Matang Star, Makoi Yumban Magimatang, Adumakaikree. Maksu, the forms of Kangdavana, Nisada on Selectona, Urai Shubahido, Atomakwe Hore. Masna Makoki Masadu the show, Yamna Sauna Akaiba Pili. Masini, Tungi Kidele Hudraba, Tungi Kalaudraba, Asweba. Henbagi Punsi at the Mug Kangutak the Mangho Bibudo, the Makwede, Masini Kudam Hibabu. Aduna, Adum Su, Tungi Kidder Kalhodravade, Masiki Fumansi, where the Chloe Hangaliti, Adana Tungi the Moktakan Batakarle. Boy, Nayhak no I topa, Nayakoi Toko Bakari Sukaibiliti, Nanginoleskaya, Amadi, Nang Nasagi, Philip Lowangam Labanang se, Nuksabki Irol Nung the Towing a looping a Masibu, Kautokali, Hantali Hypesa, Nangau to Buffet. Nahak se, quite a gimaruiba, Missami. Nahaki Punsto, Karimata Technarak Loy Hangaliti. Aduna, Nangi Punsiki the Magna Kanbatai. Amade Latin Nabatai. Madam Adudada, Nagi Mai Pakwahibodo, where a Katoribani. Nangi Nuksibaduna, Nakalamarum the Tamnaga, Tungi Kireda, Maruina, one slow daba, Aduna Maram Veriga, Nang Yamawarkani. Amade Masipunsida, the whole the way the Bamusu, Wedibani. Nangi Nuksibadu, Mamaliao de Maruay de Hibadin Sade. Aiki Tungi Kirir do Fari, Aduga, Aiki life partner Adusu, Dakar to Mug Ladibani. Kaya asi laibana kirir hana khanduna amadi tungdana nangi nungsiba adu thamna chatminaba asi khwaidagi fai khansai haibadi animak asi yamna maru oibana haijabani aigi kirir su kaibi yadi amadi nungsiba su kaibi yadi haujiki naha singda yamna thokpa amasune nungsiba ki kainaba matamasdadi nangi thamoido amuk kaiba amuk nungaiba amuk khirang khoisaunaba laigani masina nangi tungi kirir ki khanba ngamhoroi Adumag manghubu tabani. Nung sirakpa matamdana Instagram dagi love ki oiba status kaya ama WhatsApp ki status da thamlaga matam lenba. Aduga kainerba matam sidana set song natraga set status amuk thamba. Soidana tobiramgani soidana thengnabiramgani. Arembada adumag matam manghalaga laidi. Punsigi damag sangyang kaya thabak kaya amadi tamsalawgadaba kaya laina manghalabani. Amuktang khanse, amuktang yengse.
Nangbu adumna dum laibi yagadoribro. Hayeng amok gyan tarak laba matamdana adumak ningamdana lehauba. Nangna migi luxury gi oiba potlamsingdo wairaga nangi shaning lunu. Nangdi karigi laiba ngamloi, karigi luxury gi items thamba ngamloi doribano. Hotnaba yaba hotnase, khanba yaba khanse, changyeng kaya paikhatse, hiram kaya nainase, nangi pandam thidokse, aigi career khanse. Matang soida ngasigidi mayamdagi tintakna kaina nabagi bidai lawsari. Mathangi video amada amuk mayam punna thengnaminasi. Atongi mamal yamlaba warol kaya comment section da soidana phongdokpirau. So, thank you for watching my video.